Miya 31st salmarini sanjani jorao takhuk Jagadish Debbarmani nok khamwi thapla chakha. Ramchandra Ghatni under o kwlainai Julai kamini takhuk Jagadish Debbarmani nok khamwi thapla chanani nangkha. Takhuk Jagadish Debbarmani nok khamwi thapla chamani bagwi yago rang puisa kwrwi wngwi tongmani jorao Amarpurni contractor samung khlai tongnairok bono chuba phaikha. Borok takhuk Jagadish Debbarmano rang, rignai, rikutu, abono karwibo tin tinban paiwi rwlaikha. Abo haikheno borokni je mansak chubalaikha takhuk Jagadish Debbarmano. Oro chini takhuk Jagadish Debbarmani nok miya sarigo hojak khe current nangwi khamkha na somboboto je borok saui manya. Hingke chwngbo nuk phaikha miya chini theke bo kwbangma borok phaikha. Ang nijike sottik dokhana oro hinwi saimaya nugwi ang sokpailiya. Tini ko chwng jotono khobor khobor khaiwi chini Amtora area ni chini jara business khai tongnai, contractor business khai tongnai, chwng joto miliwi tini bongni je nok khammani je khoti khoi khoti wngmano nugwi chwng kisa kisa bongni tak bwskango tongdrop phano khaigrathon hinwi chwng tini bongni bagwi ri chum kisa tubukha chwlani bwrwini bini kanjaknai rignai chumjaknai genji tei rikutu rok rignai rok kisa bwrwi rokni maxi rok chwng bongno hamya je bongni chuktwi bongno kisa phano chubana hinwi chwng abo hai khe kisa tubulaikha. Hingke chwng tini o je hor khamwi thangmani gotona no twi, twi oro tei kisa tini takhuk okra tongo. Bo obono belai khai khairokjagwi bobo tini bini nijoswo babe no bo oro tini tin tinban pai rikha. Tini sare sare bo sahajyo khainani hinwi. Hingke chwng obo hai khe no teibo chini area o, elaka o kunu jaga kunu kisu gotona wng thangkhai keboni nok ba nukhung kham thangkhai chwng je mansak chubanai chini contractor business group je mantwi chwng chubana hinwi chonglai tongo. Iko abono chwng tini bongoro bo chuba phaikha, chwng o ri rok bo chubakha. Tei chwng bobishoto bongmani pore bo chwng tei chubai thangnai, tei sorkar no bo chwng sorkar thani bo kok sanai, bongni je tini khoi khoti wng thangmano twiwi, jahate sorkar bo tini state government ba tini ADC government bongno je phano chubana wngthun hinwi chwng jotono miliwi tobogo. Hingke tei tabuk chwng bongno chubakha kisa rang, tamo hingke bongni nukhungo tabuk kwbangma manwi kwrwi wng tongkha, aborok phano kisa misa paiwi tonithung hinwi chwng kisa chuba phaikha. Apnini sinimung, sinimung kisa rikha. Abo kaisa current ni total no nok khaman bagwi belai mormantik ghotona wngkha. Omo hai, tam hinwi bono miya phai prai 6:30 hoite 7ta ni bisingo no ghotona wngkha. Erpore chwng 8:11 ba 8:15 moddhe chwng naiphaikha. Bini joto sorboswo jotono mane kwrwikha, ri chum hoite, chama nwngmani hoite, kama chumani jotono paithangkha. Hingkhe ang cherai phangsini simi no omo hai mane dophani bagwi khaina muchungo. Hingkhe khaibo tongo. Hingkhe tabuk mass media wngma bagwi tini hai puilano ang mohai khub khusi, khub sana muchungo dukhini bisingtwi mane mo phunukmaya. Chwng just chubamani, chwng mo sara Tripura ni jara bukung bara ang haino teibo chubathung hinwi se ang mo channel twi ang phunukna muchungo. Cherai phangsini simi ani starting ang 87 ni simi no mohai chubai tongo. Ang aphuru TSF khaio, TSF ni bisingtwi chubao. Aboni pore ang college life o bo omo hai khe thangwi bibhinno jaga, bibhinno bhabe chubakha. Hingkhe ang 91 to 93 ani college life. Hingkhe service life 96 to up to till today. Hingkhe omo hai khe ang bibhinno songothon ni madhyome ang chubakha chini dophano. Hingkhe tini omo hai khe khub dukhoni bisingtwi ang sak baithang Sri Bonobir Debbarma, kami hingkhe Nokhotro, amchaini Khowai wngwi tini omo hai mane ani amchaio omo hai ghotona ogoton jeta wngmani bagwi omo situation jeta jehetu corona ni tough period, bibhinno jaga thangmaya ebong buibo chubai mansukya. Hingkhe angbo kisa misa ani yago tongmani baino ang tini tin ban tin chubakha, abo sufficient ya. Tabo omo hai kha gwnang dophani wngwi samung tangna, ang hai omo hai khe chuba phaikha hingkhe ang belai khe bongno hambai rinai. Khe tamo hinai borokni nokphang wngwibo belai khe khuchi wngnai mo hai somoyo bohok durdino, mane borok mairung sesa ajina se bohok kosto wngo, tamo hinkhe chwng mo hai dino chwng mwswk je khaimani bagwi abo chwng khuchiya, hai phano chwng jototuk pare chwng sorkar thani bo bibhinno babe chwng chubachu manthung hinwi o nok chwng request khainai. Chini amchaini wngwi chwng sara Tripura ni borok no bo chwng omo hai khe jeta chini channel ni maidhyome nugwi tong kha khe jara chubuna muchungnai bo chuba phai tong hinwi ang jotono ani kha bai, khuk bai, bwkha bai ang koijao.